chi fod 3 gwersylla urdd yng Nghymru? Glenllyn, Llangrannog a Chaerdydd. Roedd Glenllyn yn wych. Roedd yr Eisteddfod cyntaf yn 1929. A fyddwch chi yn cystadlu yn yr Eisteddfod? Dewch i ganu can Mr Urdd gyda ni. 1, 2, 3, go! Hey Mr Urdd yn dy goch gwyn ar gwyn, mae'n hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Hey Mr Urdd, tyd am dro ar hyd y ffyrdd, cam ganu holl ieuenctid Cymru. Welais di tro cyntaf erioed yn gwersyll Gaerdydd, a chofia am yr hwyl fi yn honni. Dyddiau hir o hyn yn haf y cwmni gorau fi, ac am yn ôl i aros cyn mor hir. Hey Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd, mae'n hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Hey Mr Urdd, tyd am dro ar hyd y ffyrdd, cam ganu holl ieuenctid Cymru. Cam ganu holl ieuenctid Cymru. Hip hip!